Zikir tidak cukup. Kena ada dua gandengnya. Apa itu Ustaz? Doa. Ad-du'a'u mukhal ibadah. Doa itu adalah umbun-umbunnya kepada ibadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Shadaqallahul azim. Bapak Ibu jemaah subuh yang dimuliakan Allah, syukur yang tidak henti-hentinya kita ucapkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada pagi ini Allah telah izinkan kita berubudiyah kepadanya. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Beliau adalah imam para nabi. Beliau adalah imam para rasul. Disampaikan dalam kitab Tauhid, Sayyidul Awwalin wa Sayyidul Akhirin wa Sayyidul Anbiya wa Sayyidul Mursalin. Imam para nabi, imam para rasul. Nabi yang pertama dan nabi yang terakhir. Awal dalam ciptaan, akhir dalam bentuk kesudahan. Baik Bapak Ibu jemaah subuh yang dimuliakan Allah, kita coba sedikit makan rohani. Santapan rohani. Jadi makan kita ini ada yang untuk jasad, ada yang untuk roh. Untuk roh. Ada kadangkala Bapak dan Ibu, kita ini gagah nampaknya, perkasa nampaknya, cantik nampaknya, kuat nampaknya, berarti itu fisik. Fisik. Tapi ada yang lebih dari itu, makanan batin. Makanan batin. Salah satu makanan batin adalah zikir. Zikir itu makanan siapa Ustaz? Yang pertama zikir itu adalah makanan para anbiya, nabi-nabi Allah. Coba tengok baginda Rasul mak dan ayah. Kemana beliau? Ini rumah beliau, ini rumah Abu Lahab, ini Masjidil Haram. Beliau i'tikaf, memberikan makanan batin. Zikir di hadapan Allah. Walaupun banyak ketika itu Abu Lahab, Abu Jahil, Abu Sufyan tidak senang menengok Rasulullah sehingga dilempar dengan kotoran unta. Jadi menengok orang berzikir, orang tak senang itu sudah sejak dulu. Malah ada orang tak mau berzikir juga sejak dulu. Perantara zikir itu adalah makanan batin. Itu makanan siapa lagi zikir itu Ustaz? Makanan para solihin, orang-orang soleh. Saya masih ingat, mohon maaf Bapak dan Ibu, karena saya berasal dari Kampar. Itu salah satu ada di Kabupaten Kampar itu, atau ada namanya Batu Basure. Di Batu Basure itu ada ulama besar yang disebut dengan Syekh Abdul Ghani. Syekh Abdul Ghani itu orangnya ulama, makanannya zikir. Dikebumikan di pinggir Sungai Kampar. Padahal waktu itu Sungai Kampar itu banjir tiap tahun, Pak. Tapi pusaro beliau itu air tidak mengenai, Pak. Pada sekitar itu tenggelam. Tenggelam. Ditunjukkan oleh Allah orang-orang berzikir itu dipelihara oleh Allah Ta'ala.
Oh, ama ayah awak dulu atau atuk awak dulu. Miskin dengan harta, tapi kaya dengan zikir. Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha qiyaman wa qu'udan. Hai orang beriman, sebutlah nama Allah. Qiyaman wa qu'udan. Oh, ada orang berzikir sambil berdiri? Ada. Berangkatlah haji, berangkatlah umrah, tawaf, zikir. Sa'i, zikir. Malah sedang berjalan. Makanya kalau ada orang tawaf, main foto-foto itu. Mungkin nama yakin amak dan ayah kau pernah juga mencari orang macam itu tu yang dia makan. Dia foto-foto ya. Dia tawafnya, dia sa'i dia foto-foto. Itu anu dapat dia gambar tapi batinnya tak ada isi. Maka dalam ilmu tasawuf disampaikan bapak dan ibu yang dikaji oleh buya kita Dr. Ar-Razi Hashim LCMA. Manusia dipandang oleh Allah hanya dua, bingkai dan bangkai. Kau ama ayah kau ambo kau bingkai. Makin dihias awak kau pak makin gagah nampaknya. Cubalah tukar baju ambo kau jadi baju safari. Macam anggota dewan tu mak gagah. Tukarlah baju ambo baju sorban apa baju jubah, pakai sorban, pakai los segala macam, pakai peci haji. Dah bentuk kiai no. Tukarlah dengan celana jin, pakai baju kemeja, masuk ke dalam asik abuak yang kuat ke bawah sekete tu. Dah macam anak muda pun. Bingkai. Bingkai kalau tak ada isi di dalam, tak ada nilai di hadapan Allah. Maka zikir adalah makanan orang-orang soleh. Kita ulama tidak, orang soleh tidak, para anbiya tidak, para awliya wali-wali Allah tidak. Kenapa kita tak mau mengisi batin kita dengan zikir? Saya teringat ada dua karamah diberikan Allah orang-orang berzikir. Dulu Buya Haryono dengan zikir, ada orang tak ada hamil selama ini dengan zikir dia hamil, diberikan Allah Ta'ala dengan zikir. Ada orang selama ini tak apa yang masuk dalam tubuhnya dengan zikir keluar. Hantu belau tu keluar. Mak le tahu hantu belau. Belau tu hijau dah Buya ya. Hantu hijau. Pintalan tak hantu belau tu macam apa Allah Alam biasa. Zikir zikir. Makanya tadi imam kita baca Masya Allah. Imam tadi suaranya bagus, tajwidnya bagus, fasahanya padat. Suaranya macam Al-Fatihah pada Imam Abdurrahman Sudais. Pada baca ayatnya macam suara irama bandar Syekh Bandar Balika. Padik bunyinya. Sehingga ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hai jiwa yang tenang. Orang yang tenang menghadap Allah itu orang yang ada zikir. Zikir. Makanan orang-orang soleh zikir. Tapi kalau ada orang alim tapi tidak abid, tidak ahli ibadah dia, itu bapak dan ibu casingnya bagus, sinyalnya tidak nyambung. Casing bagus, sinyal tak nyambung. Maka ama ayah dulu ilmu seketik ibadahnya banyak. Kalau orang kini ilmunya banyak, ibadah sakit. Maka tidak manis. Orang-orang tua dulu Masya Allah. Jam 1 kita bangun, tak ada ngaju ayat. Subhanallah, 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 subhanallah. Bangun nak jam 2, tak ada ngaju nyiak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bangun nak jam 4. Kadang ngaju dapat ayat tu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bangun awak jam 5.
Bangun awak jam 5, kadang juaya tu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bertujuh anaknya, 9 anaknya tanang, hatinya tanang pikiran. Malaikat mati dipanggilnya anak-anaknya. Yang sekolah yang pihak sekolah nak sekolah ni, tanah di situ jual besoknya awak separuh ke masyarakat ni untuk masjid, untuk musola, untuk madrasah. Anak di situ bagi adik ni, yang sebelah kanan tu untuk ni wang itu, dan tengah tu untuk udah wang, anak di kerujung tu untuk awak bersama ni. Anak di situ jadi kakak nak tu orang punya tu nak. Awak bertanam memang situ tu dah awak punya tu. Begitu hebat. Makanannya itu Pak, makanan itu zikir. Maka ada zikir, ada tazkir. Zikir mengingat Allah, membaca asma Allah. Tazkir mengingat dosa. Maka ketika berzikir, ingat dosa. Astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tak kena jaring-jaring dosa awak. Makin tak kena dosa dulu, makin kuat, makin banyak berzikir. Kini udah Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Tak ikut zikir. Berarti dia tak mau makan. Tak mau makan. Bagus memang, tapi casingnya saja bagus. Sinyalnya tak ada isi. Sinyal tak ada isi. Sementara mak dan ayah yang kita bawa besok tu isinya tu lah. Isinya tu lah. Coba. Oh, kalau bicara masalah dosa kita sama ayah entahlah Pak. Entahlah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardh uiddat lil muttaqin. Saro yasiru sirohan. Segeralah sadar, insaflah awak, taubatlah awak, dosa awak banyak. Mohon maaf, Nabi Adam satu dosa, Iblis satu dosa, Siti Hawa satu dosa, dihalau dari surga. Cik dosanya Pak, cik dosanya Pak. Sementara dosa awak, Masya Allah, tak terhitung no Pak, tak terhitung no Pak. Akan masuk awak surga dihalau, coba. Fikirlah ayah-ayah, kamu awak kan dihalau besok, coba. Mak, kamu awak dihalau, Mak. Ke surga atau ke neraka? Mak, lalu. Kamu awak kan dihalau, coba. Kalau ke dihalau surga, dosa banyak. Ke dihalau ke neraka, awak tak sanggup. Coba. Makanya Rabi'atul Al-Adawiyah, seorang perempuan yang sufi, yang tauhid. Hasan Al-Bisri ingin menikahkan beliau. Kata Rabi'atul Al-Adawiyah, Tuan Syekh, silakan miliki aku sepenuhnya. Tapi yang mau tanya, kalau mati yang mau besok membaca kalimat tauhid atau tidak? Mau iman yang mau mati atau tidak? Kalau besok ambo dalam kubur, tarang kubur ambo atau sampai kubur ambo? Kalau besok lewat di Siratal Mustaqim, lulus ambo atau jatuh ke bawah? Kalau besok ambo ke masuk surga atau masuk neraka? Jawab. Tak terjawab oleh Syekh Hasan Al-Bisri. Kalau tak terjawab, jangan nikah ambo. Macam itu orang-orang berzikir itu mak dan ayah. Memikirkan kebahagiaan akhirat. Wal akhiratu khairul laka minal ula. Wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat lebih baik. Akhirat lebih kekal. Sementara awak sama ayah kau nak mohon maaf awak ayah bo biaya bo. Lah tu awak satu alanya ndak lama dia berangkit lepas. Sementara mohon maaf, bakul zikir kita makin hari makin tak baisi, makin hari tak baisi. Coba. Isilah bakul itu dengan zikir. Itulah yang akan awak bawa besok. Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran katsira. Hai orang beriman, sebutlah nama Allah sebanyak-banyaknya.
untuk tenang hati. Maka zikir makanan para anbiya, zikir makanan aulia, zikir makanan orang soleh, zikir makanan orang alim. Orang yang cinta ibadah. Maka Syekh Abdul Ghani mempunyai murid yang disebut dengan Syekh Mudawali dari Bandar Aceh, Aceh Besar. Kalau di Aceh itu Pak, tindak ratusan ribuan orang mengambil yang disebut dengan miqat atau disebut dengan tempat mereka untuk zikir kepada Syekh Mudawali. Gurunya siapa? Syekh Abdul Ghani. Orang makanan zikirnya luar biasa. Ustaz, tu kok sampai di Aceh tu dulu terdapat tsunami Pak Ustaz. Mak dan ayah, sepanjang ada orang berzikir, insya Allah dipelihara oleh Allah Ta'ala. Kalau bahasa awak zikir tu bak pasak bumi, kalau bahasa awaknya. Makin banyak orang berzikir, makin jauh bala dan mara bahaya. Makin banyak orang berzikir, makin jauh dan bala mara bahaya. Tapi kalau tidak ada orang berzikir, Pak, lah banyak je orang membuat macam-macam. Yang mabuk, yang berzina, yang teler, yang berjudi. Entahlah. Musibah didatangkan oleh Allah. Tidak dipandang. Di situ ada orang tua, ada bayi kecil, ada orang tua, ada anak-anak, ada yang pemabuk. Tengok Aceh. Digilas habis oleh Allah. Itu namanya al-amsal bil amsil. Contoh supaya kita ya ulil albab sadar dari itu. Oh Ustaz, ambo besok kalau mati kan ada anak ambo kan mendoakan ambo Ustaz. Bolehlah berharap-harap, bolehlah. Bolehlah berharap-harap, tapi cubalah tundukkan palo kadado tanyo salero ya Allah. Besok kalau menutup mata ambo ya Allah, taripit tangan di dado ya Allah. Engkau ambil aku ini ya Allah. Sialah anak yang kamu mendoakan ambo ya Allah. Sialah anak kamu mandikan ambo. Sialah anak kamu mendoakan ambo. Nak nampak gambarnya dah Pak. Jadi sumur kau mana mudah-mudah nak ada jago je lun Pak. Jago je lun. Cuma lah. Siapa diharap? Sementara ama ayah jauh dui awak li ama ayah. Ya ayyuhallazina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hai orang beriman, wal tanzur, dulu diajar kami dari buya-buya di pondok itu. Wal tanzur asal katanya nazara yanzuru unzur. Tengoklah dirimu, periksalah dirimu, introspeksilah dirimu. Ma qaddamat li ghadin. Li ghadin asalnya ghadan, karena masuk lam majrurun bi lam li ghadin. Asal katanya ghadan. Tengoklah dirimu. Mana baru? Apa baru yang kamu perbuat untuk hidup yang lebih panjang, untuk esok? Hidup baru 3. Alam rahim ibunda dunia. Inilah dunia. Habis dunia ada 6 negara lagi mak dan ayah. Alam kubur, alam kiamat, pada mahsyar, berhisab, mizan, siratal mustaqim, lulus dapat surga, jatuh ke bawah dapat neraka. Yaumil akhir, baru disebut dengan hari yang akhir. Siapa akan menolong awak? I'mal dunia kaka'annaka ta'isu abadan. Beramallah untuk dunia ini. Wa'mal li akhiratika, persiapkanlah untuk akhirat. Bakar rajolah untuk dunia, bakar rajolah, buatlah. Sampai 5. Rasulullah hidup cuma 63 tahun. Kata beliau, umur umat saya lam yazid wa lam yanqus, nak jauh beda. Kok bala dia nak barah lebih, kok kurang nak barah kurang. Ama ambo lah banyak umur 60. Ayah ambo lah banyak bonus. Tak barang. Bukan mati masalahnya, ama ayah bukan mati. Tu apa persoalannya? Ma qaddamat li ghadin. Ma barang baru nak kali bawa untuk mati tu. Mana barang nak kali bawa mati. Ama dan ayah pergi ke pasar bawa piti sekian. Oh, ama ayah pergi jalan-jalan ke Padang, bawa kain 2 setel, 3 setel. Oh, ama ayah pergi jalan-jalan ke Jakarta, bawa kain 5 setel. Makin jauh berjalan, makin banyak persiapan di bawah. Supaya ama ayah ke Makkah, bawa kain sekopor, kain dalam, kain petukai, untuk semayang, untuk lalok. Banyak bawa persiapan.
Yang kena makan macam itu je. Bolo baris kete, bolo sambai ko yo mu selero makan me ko sinan, bolo mi pok mi segala macam lah, bolo nyak bolo ko bo sambai ko. Makin jauh berjalan, makin banyak persiapan awak mau. Kenapa untuk akhirat yang sangat jauh? Mana persiapan awak? Ala 2 koper, ala 3 koper, ala 3 apa nama 3 karung, ala 5 karung, ala 10 karung. Karung itu baik siapa hendak? Mohon maaf, iko karung tahajud. Lei panua tahajud di dalam. Lei tahajud tiap malam. Kalau panua kau mati tiap malam tahajud, fatahajud bihi minal lail. Lakukanlah tahajud malam hari berkomunikasi dengan Allah. Orang yang tahajud maqaman mahmuda. Hatinya tenang, diangkat Allah Ta'ala pada tempat yang terpuji. Maka buya-buya awak dulu, ustaz-ustaz awak dulu, orang-orang tua awak dulu, dicaci maki di masyarakat, Allah angkat derajatnya. Makin dicaci, makin mengangkat derajatnya. Mohon maaf Bapak dan Ibu, kalau boleh awak mengambil contoh, Buya Abdul Somad, tuan guru awak, tidak diterima di orang sinan, di situ diangkat Allah Ta'ala. Dicaci di orang siko, diangkat Allah Ta'ala. Cuba. Tapi nyo kepala penjabat, nyo kepala bagian, nyo ngoi kiko dan iko, tapi tahajud ndak ada. Besok ditangkap orang. Coba. Oh tu punya siapa tu Rizik Syihab tu kan dalam penjara Pak Ustaz. Mak dan ayah, qulil haqqa walau kana murran. Kalau awak menahankan sebuah kebenaran itu, tantangannya 2, 3. Pertama penjara, 2 rumah sakit, 3 mati. Coba baca sejarah kita Indonesia. Mulai dari Aceh, Cut Mutia, Cut Nyadin, Teku Umar. Semua dipenjarakan karena menegakkan kebenaran. Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Hanafi, Imam Maliki. Semua dipenjarakan. Kenapa? Karena menegakkan semua kebenaran. Oh, kita di Sumatera Barat. Coba baca. Mulai dari di batas Medan sana, Bonjol, Imam Bonjol. Kenapa disebut dengan imam? Dia tuanku, dia orang mulia, dia ulama. Diasingkan, tidak mati di Bonjol, tidak dikuburkan di Bonjol. Di Madu Sulawesi, dipenjarakan, diasing. Oh, Bung Hatta, orang yang cerdas, salah satu yang menegakkan kemerdekaan Indonesia dari Sumatera Barat. Siapa? Bung Hatta. Diasingkan. Jadi makanan penjara itu sudah sejak dulu makanan ulama. Oh, siapa lagi? Syekh Sirajuddin. Coba tengok. Dipenjarakan. Sehingga dalam penjara mengeluarkan kitab 40 masalah. Oh, Buya Hamka. Coba. Yang kita muliakan itu. Dalam penjara menyelesaikan tafsir Al-Azhar. Sudah makanan kita. Walaupun marah itu Soekarno Bung Karno kepada Buya Hamka, tapi Bung Karno bilang, Buya, besok kalau meninggal, Ambo Buya so menyemayangkan Ambo di. Padahal dia dipenjarakan dia. Makanannya zikir. Syekh atau Buya Arifin Ilham. Coba. Dengan zikirnya, dengan suara para bahasa. Coba. Berapa kemuliaan diberikan oleh Allah. Orang-orang yang berzikir. Kenapa kita hilangkan zikir? Kenapa kita tak mau berzikir? Sementara zikir adalah makanan kita. Zikir tidak cukup. Karena ada 2 gandengnya. Apa itu? Doa. Ad-du'a'u mukhul ibadah. Doa itu adalah umbun-umbunnya kepala ibadah. Dalam Al-Quran, Udu'uni astajib lakum. Mintalah kalian ke Allah, kata Allah Ta'ala. Ada kalian minta dan ajib. Coba begitu berada di padang Arafah. Serius ayyaja tahida fit ta'ah. Sungguh-sungguh awak berzikir, sungguh-sungguh awak minta kepada Allah Ta'ala. Begitu selesai berdoa, ringan rasa badan kau Pak, ringan rasa mak. Bukan seketik awak berzikir, astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Baca Fatihah sekian kali, baca Qul huwallahu sekian kali, apalagi lafaz tauhid, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Perbaharilah iman kamu dengan membaca kalimat La ilaha illallah.
Mau mati pun besok. Itulah kalimat. Maka dulu mohon maaf sama ayah. Amo diajar de Mak Dalin dulu nama dia panggil siko Mak Dalin. Tu orang tak panca tu waktu tabar. Babi zo panca jo tu tabar ya. Oh mantun. Awak dulu sambung sih dengan panca situ jo tu tabar situ jo. Kilo nak sambung. Baraja tauhid amo ke rumah beliau jam 1 malam juga boleh malam. Cuba baca dia apa? Mungkin di situ ada mungkin. La ilaha illallah. Apapun yang dibuang itu Bapak dan Ibu hurufnya pasti maknanya Allah. Tidak berubah. La ilaha illallah. Dihilang tidak ada Tuhan melainkan Allah. Hilangkan huruf lam. Ilahun. Allah. Hilangkan alif, tinggal lahu, baginya Allah. Hilangkan huruf lam, tinggal hu, Allah. Tak berubah dalam sifat, tak berubah dalam perbuatan, tidak berubah dalam. Jadi Bapak dan Ibu begitulah. Itulah nak awak bawa besok. Anak banyak kecek di dunia itu, dalam hidup itu nak dibaca besok. Waktu sakaratul maut. Makanya ada orang meninggal, kadang-kadang ada orang sakaratul maut, ngucap mak, bacalah, ngucaplah. Anak kan diucap dia mak itu. Laqinu mautakum biqaulin la ilaha illallah. Talqinkanlah orang meninggal itu dengan kalimat la ilaha illallah. Awak membaca dulu baru diikut orang sakit. La ilaha illallah. Ikutkan mak yo, ikutkan ayah yo, ikutkan abang yo. La ilaha illallah. Makin borek. Allahu akbar. Allahu akbar. Makin borek. Allah. Tapi tanpa ada aja. Orang sakaratul maut itu perjuangannya luar biasa. Hausnya bila diminum air laut, sungai, tidak cukup untuk kehausan orang meninggal itu. Maka makanannya la ilaha illallah. Tak ada lagi. Awak dan tutuai kau. Cubalah. Qiyaman wa qu'udan. Sengaja berzikir. Saya akan berzikir paling kurang 1 malam. 1 jam. Makanya Bapak dan Ibu, orang yang berzikir adalah kalbu, obat hati. Obat hati. Maka orang berzikir dulu tu nak ada sombong, nak ada angku, nak ada congkak, nak ada iri hati. Dicemooh lah, dihasut lah, fitnah. Diundang jadi, tidak diundang dah Pak. Diagia jadi, tidak diagia dah Pak. Nyokonyang dalam tu Pak. Kanyang dalam tu. Dah larut dengan zikir Allah. Kalau awak konyang porit dek makanan joli-joli aja, di dalam tak ada makan. Maka sementara awak sombong, sementara awak beko menyalan orang. Macam itu, macam itu. Apa macam itu? Tampangnya sihat, lima tu. Buruk sangka awak tinggi. Makanya tibil qulub. Zikir itu, solawat itu adalah obat hati. Wa al-qulubana. Hati ini dia bolak-balik selalu Allah Taala. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ada dalam diri kita itu ada ketakwaan, berarti taqwa. Ada yang merongrong buat salah, fujuraha. Maka bersyukurlah ayah ambo, bersyukurlah ama ambo, bersyukurlah kita jamaah. Dalam usia awak macam ni kau, semangat beribadat tidak hilang, semangat untuk beribadah tidak tergesa-gesa, tenang, aman, damai. Itulah awak boh. Siapa banyak bertanam, inyo akan banyak menuai hasil. Tidak pernah bertanam, jangan mimpi menuai hasil. Ama ayah cukup demikian pagi kau, matu adik kata enggak pula. Lama sobat tu surah ya. Demikian amat dan ayah, zikir dan doa jangan hilang. Doa adalah hubbullah, disebut dengan umbun-umbun ibadah. Doa dalam ilmu tauhid bisa merubah takdir. Qada dan qadar Allah bisa dirubah oleh doa. Begitu kekuatan doa. Contoh mak dan ayah, masyarakat kita mau santunan anak yatim, para duafa, orang-orang miskin, orang-orang yang lemah.
Lah sebulan panitia-panitia pun dibuat umbul-umbul, dibuatlah sepanduk segala macam, diundang Pak Buya, diundang kiai dan lain-lain, diundang para qari yang terbaik, diundang grup solawat. Acara beko dimulai jam 7. Weh, jam 6 tu dihampai di hujan labik. Angin topan lah tiba, nan umbul-umbul lah tumbang, dan sepanduk lah putui. Tiba lah panitianya lah putui aso. Tangannya ke belakang. Ndak ada le, hancur acara awak, ndak ada le. Orang putih aso kan macam itu kan? Tu ada apa yang ikut acara lah sebulan awak pasal bakar. Hujan labik ketiba, ndak ada le, hancur acara awak ke bakar. Kecek apa itu ke anak muda, ke panitia yang itu ada di sudut kampung situ tu yang ada apa tu pandai pawang hujan itu. Baiklah kian. Oh, yuk, baik kian. Assalamualaikumnya. Waalaikumsalam. Iko banyak kami mandakan acara macam-macam iko. Kecik orang ini pandai pawang hujan. Tolonglah nya, tolong. Padahal dalam qada dan qadar Allah betul ditampai awak iko sekecamatan ko hujan labik mulai jam 7 sampai jam 11 malam. Kecik ini tadi dah nak pandai doyo. Itu kecik orang sini do. Malam bawa pandai orang gaya macam kau dapat ilmu doyo. Tolonglah nya, indak pandai yang bodoh. Itu hebat orang tua dulu. Kok pandai banai nyo mengecek jo ndak pandai at-tawaddu, rendah hati. Kalau nak tua kini lain lah pandai cakapnya. Siapa nak mengerti tu? Siapa nak pandai? Bukan sih kau. Salah saya dah mau kau. Congkaknya nomor 1. Begitu dia gie kayaknya putui sedualah. Nah, kecik orang gaib tu tadi keciknya sabarlah yang mau ke belakang sebentar yo. Kira di belakang rumah itu ada perigi, ada ayah ngambil wuduk situ. Berdoa ya Allah ya Qadir ya Basir. Engkau Maha melihat Maha kuasa ya Allah. Anak cucu kami ya Allah, hamba Engkau ya Allah lah 1 bulan nya kami menyantuni anak yatim, menyantuni orang perantau apa ya Allah. Karena tabligh akbar ya Allah, solawatan ya Allah, zikir bersama doa ya Allah. Mohon ya Allah, hujan tu rezeki bagi kami. Tolonglah alihkan dulu sebentar ya Allah. Selesai acara kau turunkan balik nikmat itu ya Allah. Balik apa tu? Bapa, abe ko sila yayong ya be ko sila. Tolonglah nya abe ko sila na bahagia dan mudah-mudahan be ko sesama berdoa. Nyalah selesai berdoa. Begitu hebatnya orang tua waktu itu. Akhirnya jam 7 kurang seperempat yang angin kancang tinggal sepoi-sepoi je. Yang hujan kalabik kata, tarang aja nampak bintang. Berkat doa. Padahal qada dan qadar Allah, hujan labik enggak jadi hujan berkat doa. Doa bisa merubah takdir. Kenapa awak tak serius pada doa? Makanya bapak dan ibu jangan dientengkan doa. Doa adalah senjata. Ambo dulu mohon maaf bapak dan ibu pergi ke Makkah tua grand jatuh di Mina itu dibuka ikut, oi mayat bergelimpangan macam awak ambil gabelo dilemparkan ke dalam truk tua. Di depan mata kami. Pulang dari melontar itu jemaah dan tak akan pergi dan besok, dan tak akan pergi dan besok. Mati dan nak cakap di kampung mati si kau. Kau dia cari dia anak dah. Kau nak kubur tak tahu anak dah. Dan tak. Pokoknya tak pergi besok. Jemaah yang hampir rati 50 melimpah dalam macam itu tu. Malamnya mau kasih pengumuman amat juaya. Dan takut memang takut wasa dualah. Tapi malam ko jam 3 awak jaga. Zikir awak, tahajud awak, berdoa awak. Sampai subuh. Beko solat subuh berjamaah, siap subuh beko tausiah awak sekali. Bukan salah saya tausiah atau tausiah macam itu bapak dan ayah dan tanya, siap amak jua pak dan nindak kapai melontar. Coba angkatlah. Orang pai dan usah dan pai dan usah biar mati dan siko. Ancak siko mati le tanah suci ko ustaz. Bismillah. Semangat timbul. Jadi awak semangat ko lah. Sebanyak kau awak di kampung halaman ko amat dan ayah cuba iko wal takum minkum ummati yad'una ilal khair. Pilihan Allah. Ama ayah pilihan Allah. Cuba ratusan banyak rumah di sekeliling awak. Bara penduduk kakak awak si kau ya. Sekeliling musajib aku ada 300 yang 400. Lebih ya. Tapi kalau ingin amak dan ayah penduduk awak ko asli datanya tu hari raya kurban je lah. Hari raya kurban. Tak perlu datang ke nyo nama cucu ke awak tu. Kami beli moro kakak di rumah. Nasi anu tu lah menikahnya tu. Nasi anu tu lah berdua lah anaknya. Nasi surat tu saya dah ambilnya doa. Aku bakal dapat cik kupon kami nyo. Dia lah kami le tambah le ampek le.
Orang kampung kami macam itu, Pak. Hamba rasa di Ciko parah dari itu. Nah, coba kalau sempat satu orang satu rumah, satu orang satu rumah, satu orang satu rumah, hampir ratui isinya, masya Allah. Kalau sempat berdua satu rumah, 8 ratui. Kau sempat batigo, malah tui, Pak, malah tui. Itu makanya semangat ayah, semangat ama, semangat kita pengurus alhamdulillah ikut ada bukti awak cinta untuk persiapan amal ibadat yang akan dibawa besok. Semoga Allah Ta'ala terima amal ibadat awak, semoga Allah Ta'ala ampunkan dosa awak, semoga awak diterima Allah Ta'ala hamba-hamba yang soleh. Amin ya Rabbal Alamin. Demikian izin dan maaf silap dan salah bila. Jadi silakan ayah. Mengaji rutin. Yo. Malam. Yo. Semua awak ikut mati. Ibu awak dalam kubur. Yo. Sampai Quran, semua yang kampung di bawah tinggal cukup. Di sana Quran tu lagu ketiga betul. Yo. Awak meninggal. Aku mati awak. Aku kau yang lima tinggal betul dia. Oh. Tanyanya. Itu dalam ilmu tafsir Ibnu Katsir, bapak dan ibu. Al-Quran itu nurun. Jadi nanti pada masa itu atau di alam kubur nuraini, ada 2 cahaya yang menemani kita. Satu cahaya Ramadan, yang kedua cahaya Al-Quran. Makanya pak dan ibu qalilun bi qalilin atau qalilun fa qalilan. Cobalah baca Al-Quran semua. Desikit-ketik. Kalau kami di pondok itu one day, one juz. Sehari semalam sajuz, sehari semalam sajuz. Nah, di alam kubur gimana Ustaz? Kita tidak bisa beramal ibadat lagi. Tapi orang nak mengirimkan ibadat untuk awak. Makanya doa tadi yang bawa dengarkan dari Imam, Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i min jadi yang hidup yang meninggal dapat dari doa atau pahala Al-Quran. Baik bapak dan ibu, ada Buya awak yang sakit yang mau dengar, Buya Ustaz Chan, kemudian Ustaz Aziz, ambo sangat akrab lah dulu Buya Aziz itu, beliau orang senyum. Kalau Buya Chan itu beliau sangat berjuang untuk menghidupkan kampung Awako dengan pendidikan. Kini beliau dalam keadaan sakit. Buat bacakan Fatihah untuk beliau. Semoga Allah Ta'ala angkatkan penyakit, sembuhkan inyo capek, dapat bergaul dengan masyarakat. Kulluhum ajma'in al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ya Rahman ya Ghafur, Engkau pengasih lagi Maha Pengampun ya Allah. Ampunilah dosa kami ya Allah, ampunilah dosa ibu ayah kami ya Allah. Bila mereka berdosa baik sengaja tidak sengaja, ampuni ya Allah, yang besar ataupun dosa yang kecil, yang nyata ataupun yang tersembunyi ya Arhamar Rahimin. Ya Qadir ya Basir, Engkau Maha melihat dan Maha kuasa ya Allah. Kami banyak mohon dan pinta kepada Engkau ya Allah. Sayangi kami ya Allah, cintai orang tua kami ya Allah. Saudara-saudara kami yang berada dalam rumah sakit terbaring ya Allah. Mereka rindu untuk berkumpul dengan keluarga. Sehatkanlah mereka ya Allah. Berikan mereka semangat ya Allah. Karena Engkau lah yang sebaik-baik memberikan kesehatan dan kesembuhan ya Mujibas Sa'ilin. Ya Qadir ya Basir, Engkau Maha melihat dan Maha kuasa ya Allah. Kami banyak pinta dan mohon kepada Engkau ya Rabbana. Jangan Engkau ambil kami dalam keadaan berdosa. Jangan Engkau ambil kami dalam keadaan hina. Kami mohon kehadirat-Mu ya Allah. Ambillah kami ya Rahman. Panggillah kami ya Rahim.
dalam keadaan bersujud dan beribadah di hadapan-Mu ya Arhamar Rahimin. Rabbana taqabbal minna du'aana wa hajatana wa niyatana wa maqsurana ya Arhamar Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian dan terima kasih, silap dan salah mohon maaf, usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.